Alhou shikimthi paghi ani, eno hi November 23, 2025 tsala, Sümi kükami kighini tsala shiaghi lukeu jelono alokivi kükümgha Sümi kükami kümtsü lau küsajelu ani. Aküka ngo agha tipau alau vikithepe ke Sümi kükami lau alokivi kükümgha küsajelu paghi ani. Eno hi khaghi azüu ye Sümi kükami kighini tsala kahai. Ikemu hi SBAK Nito Mount lo Reverend Kughato eno pagholo Alhou ta akemiqo kükhano Sümi kükami kighini tsala iqi phetsükeu ghengu lono alokivi shikimthi keu kuloghi tsüani. O nongu kibo, nongu yekipe, alau vikithe mgha wopeni, eno nongu kibo lo, nongu kiau no, nongu kukhau lo, asathu timi, aruaje timi ipeghi no, nongu süqho shilu penike, kükami kümtsü, kükümgha kighini, nongu shou betsüani. Itehi kükami lau alokivi tsa lakhi pikhan shi akeu ye. Kuchou yesü lo, kükami kaku atüghüu akiniu ani, ike tiye ighono akhoto, akughupu, amekusho, angu agha kecho, kükami kümtsü pelo tipau, amlo lo alokivi, angu agha, aküka angu agha tipau, kuchou yesü lo chopuqo no, kalu eno mghalu peni. Khaghi aküka hipau ye. Alhou no Abraham kulu ake ghulo kila, Melchizedek no akükau ghishi, achinetou ghishi ishi Jerusalem lo tishi acheke. Tiye BC 1621 ghulo kila no. Achineu gholo no aküka hipau ghi iqi pheve tsai, eno angu agha iqi pesü ayeghi lomi timiqo tsüvai, tsüpani, tighengu lono hi ni Sümi kükamiqo pelo no aküka gha hipau ye mgha theno, pekthi theno, tuchomro theno, kalu akeu ye kümgha keu shinani ishi pi kükamiqo sasü hipau küsajelu ani. Melchizedek ipi keu ye pa paza, pa nabolo, pa thiu, pa zü, tsa, pau, khisa, ghola, kütau ye, ni apu ye tipau ghola ye akighi timi kumo kemtha kecho keni kile kilo. Ikemu BC 1621 ghulo keu no Alhou no aküka iqi pheve tsükeu lokivi tsa hipau, tipau ghulo keu lono sahu chake ipi kükamiqo sasü kükümgha tsa küsajelu ani. Kishekha sheghi Alhou no akükau Solomon vilo, akükau Solomon vilo. Noye kümgha keu, nono khumo keu ghi otsüni, eno kükami kütami no shimla keu ghi opela shilupeni, ishi pi akükau Solomon vilo piketoi, ishi tsala hipau, Sümi küpülümi kümtsü no, Sümi kükami gholo no akighini shi Alhou vilo khutsa akeu lo, ningu kükami kümtsü axusho Alhou shi kümgha keu shipeni ke, ehe Melchizedek akükau tipau ye, bothu bo akhe 14 ajo 18 lo anicho. Solomon ghili Alhou no Solomon vilo, nono khumo keu ghi otsüni, kütami kükami no shimla keu, opela shilupeni ipi keu ye, kükami kaku atüghüu akhe 3 ajo 13 lo anicho. Ike atsala hipau lo alokivi kükümgha hipau pesü kükamiqo sasü küsajelu ghi, ningu kükami kümtsü. Itaghi 26 November apine tsala ashekhau zülo, itaghi kümtsü akükha akili shi alokivi shi Alhou shikimthi no lo ipi alokivi kükümgha sepu kha pesü küsaje pilo ani. Alhou she, Alhou shikimthi.